lo, saˍ laꞈ ma-oˬ. Nawˬ mawˇ lehˬ ngaˬ lehˬ nyiˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ kaꞈ yehˇ jaw jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ yehˇ ve awˬ, nawˬ pawˍ uˉ k'oˍ naˍ k'o uˉ k'oˍ muiˬ k'o nehˉ k'oˆ ve law le. Nehˉ te-a leh daꞈ-a. Hk'e te leh naˍ hk'awˇ maˇ paˍ k'o naˍ hk'awˇ kaꞈ hawˉ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ yaˇ do-a hpehꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve suh. Yoˬ, yoˬ, cawˬ yaˇ naˍ ve. Hk'e te leh awˬ kaw lonˉ cho ve, oˇ ve liˇ k'o maˇ heˆ naˉ neˬ liˇ tcuh nawˬ cehˬ piˇ-a ve le. Awˬ kaw lonˉ cho ve kaꞈ ngaˬ awˇ kaw naˍ ngaˇ kaw naˍ vuiˬ nehˉ-oˬ ve daꞈ jaˇ law saˍ laꞈ ma nawˬ mawˇ. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve hkehˇ-oˬ laˇ. Yoˬ, ngaˬ e-a kaꞈ nehˉ piˇ ve hk'e te leh ngaˬ viˉ ma tcuh yawˇ awˬ shehˍ ma lonˉ uiˍ jaˇ leh, mawˇ hawˇ ve hkui ngehˬ cu naˍ ve kaꞈ nehˉ piˇ-a leh hkehˇ ve law k'oˆ ve. Yoˬ, ngaˬ k'oˆ maˍ piˇ ve daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve a shu hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ liˇ k'o maˇ hawˍ naˉ neˬ le. Ngaˬ awˬ pon lo k'o hawˍ jaˇ law nyiˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ kaꞈ. Awˬ kaw lonˉ cho ve kaꞈ daꞈ leh, awˬ k'ehˉ chiˇ nehˬ ve kaꞈ daꞈ ve, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ tehˬ vuiˬ nehˉ jaw ve chaw yoˬ. Maˇ heˍ, awˬ tehˬ tehˬ vuiˬ nehˉ jaw ve. Ngaˬ e-a kaꞈ nehˉ piˇ ve, yoˬ, ngaˬ e-a suhˉ htaˇ k'o naˍ baꞈ teˇ htaˇ k'o maˇ daꞈ k'oˆ te k'o, nawˬ maˇ daꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ piˇ ve tcuh saˍ laꞈ ma yawˇ yehˇ-a nyi leh yawˇ daꞈ leh, yawˇ k'awꞈ te hawˇ-a ve k'oˆ piˇ ve. Hk'e leh awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh meh heuˆ-a k'o k'oˆ laˇ ve ve. Ngaˬ e kaꞈ chaw hkui tcuhˉ k'o naˍ ve, hk'e te leh awˬ to awˬ ma sha naˍ ve kaꞈ nehˉ piˇ-a k'o hkehˇ-a k'o nehˉ leh a yehˇ a yehˇ a yehˇ nyiˇ piˇ-a k'o, hpehˇ yawˇ htoˇ-a k'ai k'o awˬ pawˍ nehˉ piˇ-a k'o hpehˇ suhˍ k'ai ve le saˍ laꞈ ma le. Suh ve awˬ pawˍ maˇ hpehˇ suhˍ k'o hk'e te yawˇ hk'aˇ nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ nehˉ piˇ k'o shawˉ naꞈ hk'e gaˬ k'o, hk'e kaꞈ shu awˬ to a liˇ k'o ngaˬ maˇ suhˍ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ suhˍ daꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to leh ngaˬ e leh ngaˬ viˉ ma leh ngaˬ awˬ to liˇ k'o daꞈ jaˇ law. Awˬ tehˬ tehˬ daꞈ ve yoˬ. A shu kaꞈ naˍ gawˬ ve chaw k'o, vuiˬ nehˉ a nyi k'oˆ gaˇ ve le, nehˉ laˇ hoꞈ chaw laˇ lehˇ ve yoˬ leh maˇ heˍ gaˇ le. Yoˬ, hk'e te leh hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'o yawˇ pawꞈ iˉ heˍ ve lawˇ niˬ dawˇ law ve shu a teˇ hkui k'o, suh ve awˬ pawˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ gaˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ nyi chehˇ-a ve yoˬ leh, mawˬ leh k'oˆ laˇ ve, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A mvuhˇ nawˬ htiˇ yuˬ tcuhˉ keu-a laˇ mehˍ, nawˬ kaꞈ teˇ maˬ g'a ve le, nyiˇ maˬ cehꞈ ve yaꞈ puiˉ-aw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon naꞈ piˇ nawˬ laˇ hoꞈ chaw yaˇ awˬ ceuˬ kanˉ te puiˉ jaˇ law saˍ laꞈ ma-oˬ. Ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon awˬ suhˉ naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Oˇ hk'e le nyiˇ maˬ g'a k'ai-oˬ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ g'a k'ai-oˬ le yaꞈ puiˉ-a. Laiˉ g'aˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ piˇ g'a ve le yaꞈ puiˉ-a. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve tcuhˬ yehˇ naˍ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, oˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ na-e ve ceˇ le. Laiˉ pawˆ shaˍ jaw ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve maˇ k'oˆ chaw, น้ำมันสมุนไพร le, กระดูกไก่ดำ k'oˆ ve chaw, suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ law ceˇ. Teˇ hkui awˬ laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ mehˍ, nyiˇ maˬ teˇ piˇ laˇ g'a ve le yaꞈ puiˉ-a. Hello. Laꞈ shawnˍ yaꞈ puiˉ nyiˇ maˬ teˇ piˇ g'a mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi feu laˇ-oˬ neh niˇ cha laˇ. Feu laˇ-oˬ, feu laˇ-oˬ, feu laˇ-oˬ, feu k'ai mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o taˍ dawˬ htaˇ k'o naˍ ve ceˇ, hk'e te dawˬ leh naˍ kaꞈ le hk'e te yeˇ hkanˍ leh dawˬ k'ai k'o na-e ve k'oˆ mawˬ le. Teˇ hpaˍ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh le. Awˬ hk'e awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Le, heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le. กระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ law le. Chi ve chaw awˬ caˇ awˬ ma lawˆ naˍ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve ceˇ, suhˆ geu naˆ tsuhˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve sa maˇ miˬ te cawꞈ naˍ hkui tcuhˉ k'o naˍ le, huˉ jaˇ ve mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi teˇ yaꞈ nawˬ hk'aˬ kaꞈ naˍ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ bawˆ sehˉ hpehꞈ-aw le, sehˉ-a leh bawˆ sehˉ-a leh yiꞈ piˇ-a k'o naˉ, le a ciˉ kaꞈ k'awꞈ hkehˇ la ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw cheꞈ loꞈ e k'o naˉ le chi suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ, yaˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve yawˇ hui hto laˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ te laˬ tcuh ve maˇ heˆ mehˍ le, yawˇ hui yehˇ jaw leh te laˬ ve le awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon kaꞈ daꞈ a k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law le. ฝากซื้อยังไงครับ อยากได้ ceˇ, Messenger hpawˇ le htaˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehˇ yawˇ lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ law mehˍ, ngaˬ ma mvuhˇmiˬ lo le chiˇ aꞈ ve chaw kaꞈ yuˬ leh yehˇ ve ceˇ oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi teˇ g'aˇ hawˇ ve k'oˆ ma peu eˬ laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a ca la ve kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ le. Peu eˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le ma mvuhˇmiˬ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ maˇ g'a k'oꞈ e ve yoˬ. Uˉ hpfuhˇ hpeuˆ ve daꞈ jaˇ le awˬ kawꞈ yehˇ teˇ maˬ hawˇ tuˬ ve le hteˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ uˉ hpfuhˇ hpeuˆ uˉ k'oˍ kaꞈ g'awˬ g'awˬ k'oˆ, uˉ k'oˍ guiˬ kaꞈ pawˆ naˍ e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ uˉ hpfuhˇ hpeuˆ ve oˇ ve hpehˇ yawˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ hpfuhˇ tcuhˇ caꞈ maˇ g'a g'awˬ le maw maw teˇ pawˆ le ngaˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te ve maˇ heˆ k'o le uˉ hpfuhˇ maˇ hpeuˆ laˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ yehˇ leh daꞈ leh nawˬ hui kaꞈ hto laˇ ve naˉ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve law k'o pawˆ sehˉ tuˬ ve chi teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve naˉ, แม่หนูใช้หลายรอบแล้วค่ะนะ หนูก็ใช้ แม่หนูบอกว่า Oˬ, maˇ g'a nyiˉ oˬ ceˇ, chi ve bawˆ sehˉ teˇ g'aˇ leh cawˬ naˍ ve teˇ g'uiˬ le. Oˬ, ha lehˬ ve yoˬ le yaˇ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e aꞈ maˇ g'a nyiˉ oˬ ceˇ, naˆ tsuhˇ chi cawˬ a leh bawˆ sehˉ pehˇ k'o cawˬ naˍ ve na e ve ceˇ le. Laꞈ hpuiˇ ka feh suhˍ shaˉ ve cawˬ naˍ ve, laꞈ g'awˇ naˍ ve, laꞈ tcuhˉ naˍ ve le yehˇ a nyi mehˍ, maˇ yehˇ a nyi k'o maˇ suhˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hui hk'e le maˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, อัญชลี นพดล le ทราย ไตไต le น้องอลิสา le, ดาวเรือง le, เอเจ